Puti Bungsu, urang mudo, sabalumnyo pakaiannyo lah bajilbab, lah tertib, dan sagalo macamnyo, lah pakai baju gamis. Mungkin dak ado yang pakai celana panjang lai. Nah, iyo Bundo, iyo Puti-puti, ado je bacelana panjang kini? Lai di dalam. Lai lah, lai. Pakailah rok lai. Awak lah Puti Bungsu. Nah, sudah tu, nah, tadi tu kan, janlah baju basangkuik jo jarang, nak jan nampak rasio tubuah, dima bukik, dima lurahnyo, dima taluak Tanjuang Baliku, nan katontonan urang laki-laki. Nah, kan iyo sagalahnyo, wo. Liku-likunyo sagalahnyo. Malayok-malayok lo jalan lah, jalan dulu. Iyo. Nah, kok baju usah talampau jarang dan tipih, nan tabuak pandang, konon lagi tasibah ateh bawah. Kini dak ado yang tasibah baju ateh bawah deh. Dulu orok di ateh lutuik, zaman-zaman ambo kini, jo Bu Ar ni di ateh lutuik. Ketua sekolah dulu ndak, Bu? Bundo-bundo saangkatan ambo mungkin di ateh lutuik, sampi pulo tu. Duduak di ateh tu. Awak lai tahu salamo itu. Duduak di ateh tu. Itu bagitu aja orok ka bawah. Di ma orok tu tamuahnyo ka bawah, nyo sakitu ukurannyo dibueknyo. Nah, malu adonyo ko. Tapi dek zamannyo, awak tapaso mamakai salamo itu. Nah, baelok-eloknyo orok tu ka bawah. Elok, nyo sajangka, nyo dari paho. Ah, itu. Ah, itu kan jo sesuai, nah, kini manyasal, kini dak dulu. Manyasal. Kini ado, alhamdulillah lah banyak perubahan awak gitu. Jadi, kadang-kadang kan anak surang awak kini, yo, cari foto-foto sesuai teh dengan anak awak kini gitu, ah. Jadi, itulah di Bundo. Nah, sudah tu, iyo, sasuai mode jo potongan, sasuaikan jo bantuak tubuah, sarasikan jo ragi kain, buliah sajuak pandangan mato. Jadi, kalau dapek awak kuruih, mungkin bungo baju gadang-gadang, tantu ndak masuak di situ, nah. Jadi, sasuaikanlah. Sudah tu, sasuaikan jo warna kulik awak. Kecuali baju saragam. Itam, itam kulik urang, kalau baju silang di ketua bulu kanduang, dipakai. Ndak bisa nak dipakai doh. Nah, namonyo saragam organisasi, digalak urang nan di Manado, silakanlah. Tapi itu karena organisasi, tuntutan organisasi. Tapi kalau awak mambali sorang, awak apolah, jadi awak. Nah, sudah tu, bapakailah manuruik alua jo patuik. Pakai padusi Minangkabau, iyo babaju kuruang jo baju kuruang basiba. Tangannyo laweh, badannyo lapang. Nah, bapakaian sasuaikan jo wakatu sarato tampek nan dituju. Jadi, bapakaian sasuaikan, pai manjamuak baa pakaian awak, pai baralek baa pakaian awak, pakaian adaik di siko baa. Jadi, sasuaikan jo adaik awak masiang-masiang, pakaian awak kan ditentukan salingka nagari awak. Nah, ndak buliah lah mamakai adaik urang tu. Sia lah ka mamakai adaik awak kalau awak mamakai adaik urang? Katiko adaik awak dukui urang, awak pertahankan adaik awak salingka nagari. Nah, barangkali itu kan bisuak ko, tapi dek Pak Sek nan kalua tadi. Pak Sek jadi ketua hari tu, yo, Bundo. Nah, ko Pak Sek ah. Pak Sek, adat budaya apo mah Pak Sek, Pak Sek ah. Nan carito, nan carito kapatang eh. Kalau dapek, yo, baa awak mambiarkan pakaian adat budaya awak masing-masing. Kalau dapek sariak ko kental jo adat budaya kan. Kental. Ha, kental sangaik. Kini ko awak paragoan lah kalau mudo-mudo. Kalau ndak balomba bantuak malenggok-lenggok tadi kecek Pak Sek, ndak usah malenggok-lenggok. Adokan pawai, semacam pawai. Ha, mungkin iko pakaian baralek datuak, iko pakaian manjamuak, iko pakaian bundo kanduang. Awak tampilkan, diambiak puti bungsu, diambiak bundo kanduang, ko pakaian seorang puti bungsu. Ha, beko. Mungkin barangkali urang rantau tu kito undang pulang. Kito biarkan adaik salingka nagari sariak, karano sariak ko tatanan adaiknyo kental, mungkin indak alun tercemar dulu barangkali. Pawai budaya, ya. Ha, pawai budaya. Ha, undang lah Pak Bupati, Pak Gubernur, kito angkek nagari sariak ko samo-samo gitu ah. Bilo urang sariak ko hebat-hebat kalau di rantau nak, ni Wali. Hebat urang sariak ko di rantau, takato urang sariak. Nah. Di kampuang? Hah? Di kampuang? Ado di kampuang, ya, di kampuang. Yo, karano inyo nan malaksanakan adaik salingka nagari di kampuang. Kalau di rantau urang Sariak tu mungkin ndak takana jo adaik-adaik di siko lai tu, nak, kalau ndak awak tu manganakan gitu kan. Ah, jadi nak maju lo Sariak ko ka terangkat lo gitu. Urang kan mambumingkan tu kan dengan cara itu. Ah, kalau ndak ado, samaniko-samaniko se awak taruihnyo tu. Bilo urang-urang lua terkenal dengan Sariak. Perkenalkan budaya. Ya, adat dan budaya. Kalau perlu ado pidato pasambahan ni antara generasi muda, ni, Pak Ustaz. Pasambahan bagus tu. Ha, tu ah. Ha, tigo kurungan, jadi lombakan, jadi urang